Assalamu alaikum. Aijja añára cíkiyum de Americanor holiday babote. New Year's Day óiye de, noya bosóror din óiye de, Januarir 1 tarikká. Martin Luther King Junior or din bana de, fottí bosór Januarir mazé tisri hafta cómbar din. Din ibár mazé de asé African American zedún boror ham goré hítara, zedún maincór hókolla ham goré hítara beggúne Martin Luther King Junior or din bana de. Híte de asé bicí mehénnot goijjé Americanor mazé 1953 lóti 1960 foijjonto African edde Americanor maincóre ekkudilla hók di zaibálla. Hítare de asé mari félaiye 1968 or mazé, to hítare Americanor maincé monot goré de fottí bosór Januarir mazé. President George Washington or birthday óiye de Februarir mazé. Americanor maincé din ibáre bana de fottí bosór 2 maccá tisri hafta cómbar din. Memorial Day óiye de May mazé. Americanor mazé bicí hoijja ókkol óiye, bicí larái óiye, laráir mazé bicí Americanor manúic ókkol mora giyé. Din ibáre yadgar din buli hoi bana de, ze morotfuain maiyafuain mori giyé laráir mazé, ítarare monot goré de din. Juneteenth bana de din híba óiye de fottí bosór June or mazé, yani 6 maccá. Din ibáre bana de kiyólla hoilé President Lincoln e gulamore azad gorí 2 bosór baade yó Texas or mazé gulam accíl. Yián ekkán bicí bodda problem ói giyói. June 1865 or mazé Americanor government de asé Texas ot giyé gulamore azad goríbolla. Flag Day óiye de June or mazé. Americanor maincé boutar din ó bana. Americanor boutar rong óiye de lal, dóla, cíyai rong. Boutar mazé 13wán daira asé, lal edde dóla. Yiánor mani óiye de 13wán original state. Boutar mazé 50wá tara asé, 50wár tarar mani óiye de 50wán state. Independence Day óiye de July mazé. Din ibár mazé Americanor maincé hoiyé de añára azad ói giyói England ottún July 4th, 1776 or mazé. Americanor maincé ekkán document di faraiyé razar here. Document yiánor nam óiye de Declaration of Independence. Yá añára din ibáre banai de Independence Day buli hoi fottí bosór July 4 tarikká. Labor Day óiye de September or mazé. Labor Day bana de ze manúic íne ham goré Americanor mazé hítarar aramor din buli hoi bana de. Columbus Day óiye de October or mazé. Hodún maincé din ibáre agor furan maincór din buli hoó. Din ibár mazé Columbus or mazé hodún dec ókkol faiyé Americanor dake dake. Toi din ibáre de asé American Indian buli hoiyón de yó bana. Veteran Day óiye de in November or mazé. Din ibáre izzot gorí bana de ze manúic ín Americanor military mazé ham goré hítaralla. Thanksgiving Day óiye de November or mazé. Abraham Lincoln e din ibáre de asé banaiyé de Americanor maincólla ezzon ezzon hána dibálla, ezzon ezzon loiyón de cúkur guzar goríbolla. Christmas din óiye de December or 5 tarikká. Bicí maincé ezzon ezzon tofa ókkol de din ibáre ítarar Christmas or din, ítarar Jesus óiye de din buli hoi bana de. Ín óiye de beggún de asé government or holiday ókkol. Mani óiye de ki din ínor mazé government or maincé yó bana, hámica din ínor mazé office ókkol, school ókkol bon táke. Yá tuáñra yó bout kessú cíki faijjó Americanor holiday r babote. Assalamu alaikum.